Yoi cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy. Ketemu lagi bareng gua di channel gua Anang JR tentunya cuy. Oh cuy, di kesempatan kali ini gua mau nemenin si Rian nyeting motor ya cuy. Tapi ini motor gua lagi nggak kondusif anjir. Berobat-berobat dari tadi cuy. Terus ini komstir gua anjir tadi oleng cok. Apa kayak itu apa cok? Coba muter dulu aja. Takutnya patroli cok. Muter aja muter. Oke cuy, kita nyobain start dulu cuy. Awas mobil. Ngerinya ada patroli cuy. Apa ini? Buset, kecelakaan cok. Oh, ada yang crash cuy. Crash. Pantesan pada bubar semua cuy. Ada yang crash cok. Itu kayak apa itu korbannya cuy? Ada yang crash ya? Ada yang crash ya? Ada yang crash. Iya di sono. Ada yang crash cuy, buset. Gimana ini mau nyeting ada aja cuy. Anjir, era lama itu aja. Gak bisa cok. Anjir, motor gue error terus cok. Anjing harganya error cok, anjir. Kenapa tuh dia cuy? Sayang
pelan dikit kakak ngari cuy. Kalem saja. Motornya Sirian udah mulai enak itu kayaknya cuy. Udah lebih kencang namanya. Kita muter balik ya cuy. Entahlah cuy, anjir. Wah, selamat. Anjir. Wah, yalah cuy. Semakin kencang motornya cuy. Mantap lah ya cuy. Ini udah jam berapa? Ini udah malam juga. Saya bentar. Dan momen yang pas, pegang setangan jangan kau lepas. Sayang cuma kau, hidup dengan foto, taruhnya kau, follow dengan foto. Sayang jaga baik, sabu rasa. Jangan kau berbalik karena bumi masih ada. Sayang sudah bisa cinta apa adanya. Hadir.
Kita gaskan sekali lagi ya cuy. Habis itu kita nyari foto aja lah paling. Sederhana tapi yakin hati saja gak sampai di hari tua. Selalu cinta kau yang aku rasa, sesayang kau dengan hati yang biasa, sesayang kau. Motor gua kalau atasannya ketusuk cuy, palingan 300-an meter udah mentok. Sayang serta akan berbalik karena putus hidup terasa Oke cuy, mungkin sampai di sini dulu video kali ini. Semoga video ini dapat menghibur kalian semua. Dan konten ini hanyalah hiburan semata ya cuy, bukannya apa-apa cuy. Pokoknya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel Orang JR cuy. See you next time, see you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.